tum media thengno nili kewang apot nani tum tapini nili phan apor pipen naso kani ye apor pipot nani tum honta choro lo asi pini la bangso awareness campaign ki bia putha ke la pulo je aputha ke intensive voter awareness campaign pu lake kado kabe setame methang arait mate methang jung kangwai arai do pura so puthak si pini amen kabe tum an setame amen jipi dun pen methang jong la kilik non mp election ta nangani la se so kilik long methang kado kabe ta methang abu chipang bu pen la bangso arni dun pen methang ning ke hang bang phu bang phi phan pahai pen si ingwai pon methang kangwai aning hang pen ingwai pon pu pusi kado we phan setame aso puthak si election commission of india hin pen ka dowe sa to kanu la so puthak si cheta glola si na pen ningkan kena kepen a kepar an amen chethap thelang bangpu bangpi tum an do an seta me ni tum la election office long dam si alang ni tum same amethang jongjung amen chibidam pen si amen ke chethap em si chuning ripono la si nililam theta padingu elo la so puthak si pini ke ala pini adak Kania Teron mate romong be blog Arong nili so awareness kan nang bipot alaban apen dara rat tu nili phan so long ang chetong dun pen nili kadog we ta kurang tu pajir la kardong Odak pini Kania Teron Arong tini intensive awareness aputhak niri tumarat kachetong along nili ka alam so chetong dun nili men tiri Rajan Teron nili ladagarong amat amekar lasi nili tum kachini kali tebo pita me alang li sar temong sar napin khatpe nili tum chetong nai la pente kadowe chini ne tum phan pachini ye phan e tum bor inai walama puthak pen sini tum pini sar along alang li long cherap cheto dun si pini rong arat barong amonit sarmar sarpimar ba risoi jang tum phan tame pangrum lo pini la voter a ID gilong lelang tum phan pusitame bakelong tang tum sitamo komentumala election voter kejog yarni aho sitame alang le tum phan tame akam asai do ositame alang le tum ta akam che pamamra la swalang tum kenang sot ba ador ke do o avut ke pajok do ye phan se kadowe rong arat phan nilitum than pachini la so puthak alang le tum aphan anta pachini lo mo ke wang yarni bangke ning thelo alang le tum ta wang pen ak mena sai do ositame ab sai na si clement pon ang ching honon popusi nilitum ning thelo la si nili nilam the ton lo kardo